Volám sa Vetvoš a som troll. Prečo žijem v opevnenom a neprístupnom bunkri? Pretože vonku striehne nočná mora. Menom Poppy. A 5, 6, 7 a... So mnou spievaj, vlasy prehod... Poppy je kráľovná trolov a nemôže za to, že je tak neznesiteľne šťastná. Nikdy nezažila skutočný problém. Až doteraz. Dáš si? Vetvoš, zaútočil na nás Bergen. Bergen. Všetkých odniesol. Ocko! Máš plán? Musíme všetkých zachrániť. Zvládli sme to! A to vystrihovaním? To bolo tvrdé, Vetvoš. I got this feeling inside my bones. It goes electric. Počkaj ma! Turn it on. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body. Náš pozdrav. Zaradiť! Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Everybody sing. So keep dancing. Smiem? Ja odpadnem. Trollovia od DreamWorks. S hudbou Justina Timberlakea a ďalších. V kinách od 3. novembra aj v 3D.